Khulumkha, ang Saina Rupini. Norok jotono no lamsogo chini tabuksak jorani kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaino tinini koktwma bokhorokrok. Talchi jorani yagulo paithago koktwi salo nogo kiphilwi sokphaikha. Lai thangnai 27 February salmario Khowai Bidyabari border amchaio kheto khlainani thangwi BGB bai Bangladesh hao romwi tlangjaknai Khowai Champawar amchaini Gurupodo Debbarma tei Rajiv Debbarma. Koktwi salo Kailasoni Bharat Bangladesh border amchaio nukhungni borokrokni yago borokno yaphai rwkha BGB ni ojamarok. Manjakha hasteni Tiprasa hamkrai montri Mevar Kumar Jamatia. Pradhan Mantri Awas Yojana ni bisingtwi kwbangkuk mario nok tangnani sokphaikha sepsap. Phiyaba nok tangthanio nangmani manwi khwnwirokni mulaja bangrwnani bagwi chaitokmung naharkha hwnkhe naharjaknai kwrak saktharmung. Koktwi salo Sabrumni melar ma thwng nokhlao luajijak Nogor Panchayat chongmario kwplai wngmani bagwi khlaijak yachak sokmani pandao kok sanani thangwi o kokrok sakha hasteni montri okra Biplab Kumar Deb. Khoroknwi chini Tiprasa TSR jawanno bwtharnai borokno kwrakni slai kwrak buj thumjaknani bagwi haino hai sanmung tisakha hasteni bubagra Maharaja Pradyot Kishore Debbarma. Koktwi salo Late Kiran Kumar Jamatia tei Late Mark Hasin Jamatia ni nukhungo thangwi ADC haphangni bwkhaktwi borokni nukhungni borokrokni yago lakh kainwini chubachu yaphai rwmani jorao haino hai o sanmung tisakha hasteni bubagra Maharaja Pradyot Kishore Debbarma. Cha sal horo sak sakni tongthai nokni khitai nogo khachijak khe mankha bisini chichuku omoni khoroksa borokni mangkwthwi. Mung Sadan Sarkar. Kisaswk sal romwi o borok bokhorok hamsaya tongmani koktwma. Koktwma mankheno amchai phai sokphaikha police. Patimung Rajakha Ogrini Indranagar ITI Road amchaio. Twisao tukunani thangwi twi kwlwgwi thwikha bisi chini omoni khoroksa sikli cherai. Mung Phulwandi Kumari, tongthai Biharni Noda jila amchaio. Phiyaba twi kwlwkmani yagulo bo kisisani bagwi thangwi phaikha tei khoroknwi cherairok. Patimung koktisal phungo Jirania thanani Mandai thangmani lamani kaisa it batani koktwma. Tabuk koktwma sukrubwi. Talchi jorani yagulo paithago koktwi salo nogo kiphilwi sokphaikha. Lai thangnai 27 February salmario Khowai Bidyabari border amchaio kheto khlainani thangwi BGB bai Bangladesh hao romwi tlangjaknai Khowai Champawar amchaini Gurupodo Debbarma tei Rajiv Debbarma. Koktwi salo Kailasoni Bharat Bangladesh border amchaio nukhungni borokrokni yago borokno yaphai rwkha BGB ni ojamarok. Manjakha hasteni Tiprasa hamkrai montri Mevar Kumar Jamatia, Khowai hangkhorni SP Rajiv Sutradhar, Kailasor bwkhasteni ADM Santi Ranjan Chakma, bwkhasteni ACPO Chandan Sahano khobwi BGB tei BSF ni kuchuk ojamarok. Bharat ha kotorni Ministry of Foreign Affairs, ha kotor haphang, haste haphang tei Bangladesh ha kotorni kisaswk kha gwnang lukurokni chubachu bai paithago koktwi salo sak sakni achaimani hao kiphilwi sokphaikha. Khowai Bidyabari border amchaio kheto khlainani thangwi BGB bai Bangladesh hao romwi tlangjaknai Khowai Champahour amchaini Gurupodo Debbarma tei Rajiv Debbarma. Kokti salo Kailashaharni Bharat Bangladesh border amchaio nukhungni borokrokni yago borokno yaphar rwkha BGB ni ojamarok. Bharat ha kotorni bwkhaktwi a salo borokno yachak sogwi naharkha Tripura hasteni Tiprasa Hamkrai Montri Mebar Kumar Jamatia. Aro sathai kwlaio lai thangnai 2021 bisini 27 February salmario Khowai Bidyabari border amchaio kheto khlainani thangwi BGB bai Bangladesh hao romwi tlangjakmani Khowai Champahour amchaini Gurupodo Debbarma tei Rajiv Debbarma. Aboni yagulo talchi jora romwi Bangladesh alongo chopjagwi tongmani borok. Borokno kiphilwi tubunani bagwi haste haphangno khobwi hasteni Tiprasa Hamkrai Montri Mebar Kumar Jamatia, MLA Brishaketu Debbarma tei Maharaja Pradyot Kishore Debbarma bai malaimani borokni nukhungni bororok. Aboni loge loge borokno phiyogwi tubunani bagwi Bharat ha kotorni Ministry of Foreign Affairs ni chubachu naharmani hasteni ha kotor Montri Pratima Bhumik. Abo hai kheno borokno hasteo kiphilwi tubunani bagwi joto beremni sakthangmung naharmani hasteni Tiprasa Hamkrai Montri Mebar Kumar Jamatia tei Maharaja Pradyot Kishore Debbarma. Paithago joto kha gwnang ojamarokni chubachu tei joto Tiprasa lukurokni surimungno wngkha mungthang. Talchi jorani yagulo paithago kokti salo nogo kiphilwi sokphaikha. Lai thangnai 27 February salmario Khowai Bidyabari border amchaio kheto khlainani thangwi BGB bai Bangladesh hao romwi tlangjaknai Khowai Champahour amchaini Gurupodo Debbarma tei Rajiv Debbarma. Kokti salo Kailashaharni Bharat Bangladesh border amchaio nukhungni borokrokni yago borokno yaphar rwkha BGB ni ojamarok. তা যখন ইনফর্ম আমি পাই, তারপরে আমি মিনিস্টার সঙ্গে আমি কথা বলেছিলাম। তো বলার পরে উনি আমাকে হেল্প করেছেন যে ওই ব্যাপারে কিছু করা যায় কিনা একটু চিন্তা করেন। আমি by this time দুইবার আমি মৌলভীবাজারে গেছি, ঢাকাতে গেছি। মৌলভীবাজার যিনি ডিস্ট্রিক্ট কালেক্টর যিনি রয়েছেন নাহিদ আহসান, ওনার সঙ্গে আমি ব্যক্তিগতভাবে কথা বলেছি এবং উনি আমাকে বিশেষ সহায়তা করেছেন এই ব্যাপারে। স্বরাষ্ট্র দপ্তরের অনুমোদনের জন্য এটা কিছুদিন দেরি হয়েছিল। পূর্বে একবার ডেট ছিল যে 3 তারিখে, 3 অক্টোবর খুব সম্ভবত, তো এটা ক্যান্সেল হয়ে গেছে, এই স্বরাষ্ট্র দপ্তরের অনুমোদন ছিল না। তো ইদানিং আমি আবার যখন বাংলাদেশে গিয়েছি, তারপরে ওই স্বরাষ্ট্র দপ্তরের অনুমোদন নেওয়া হয়েছে। তো গত পরশু দিন কাগজটা পাওয়ার পরে আমরা সবাই খুব খুশি এবং আমি মিনিস্টারকে ইনফর্ম করেছি। মিনিস্টার তার প্রোটোকল অনুযায়ী আজকের এই প্রত্যাবর্তন যেটা আমরা বাস্তবায়িত করতে পেরেছি, এর জন্য ত্রিপুরাবাসীকে এবং বাংলাদেশ সরকারের প্রত্যেক জনপ্রশাসনের সমস্ত লোকদের আমরা আন্তরিক শুভেচ্ছা। আপনি যখন বাংলাদেশ গিয়েছিলেন, আপনার সাথে কে ছিল? আমার সঙ্গে আমাদের এখানের এই আরেকজন টিলাবাজারের গাঁও পঞ্চায়েতের প্রধান, উনি যদিও অন্য কাজে গিয়েছিলেন, কিন্তু আমি ওনাকে সঙ্গে নিয়েছিলাম, ওহিদুজ্জামান সাহেব। Bharat ha kotorni bwkhaktwi a salo borokno yachak sogwi naharkha Tripura hasteni Tiprasa Hamkrai Montri Mebar Kumar Jamatia. Belai kheno tongthokha. Chini takhuk kwnwi, chini Rajiv Debbarma tei Gurubo Debbarma, borok tini yokkha. Borok prai 10 mas borok Bangladesh o chojak tongmani. Tini borokno chwng mankha, kaham kheno chwng borokno mankha. Chwng sai mano je borok border area tongnai rok belai khe birman mano. Sudu omo waisa ya, onek bar omo hai wngkha. Chini border area tongnai rok chwng belai khe durbhagyo hin samano. Tamo khai chini fencing mani pore o, chini fencing ayang Bangladesh digi chini jaga klai thangkha. Chini takhuk Gurupodo tei chini Rajiv soni tak phano jaga tongo. Borok ayang fencing paro borok thangwi khetorok ma khlaio, phosol khlaio. Abo chini India ni jaga no. Tamo khe niyomo tongo je zero point hoite 100 meter ni bisingo chwng fencing ma rwo. Kwbangma chini India ni jaga ayang fencing ni phataro tongo. Aboni borok baidhyo wngwi aro ma thango. Borokni kunu income kwrwi, borok kheto hai ma chago. Aboni bagwi jora jora borok thangwi phosol ma khlaio, krishi ma khlaio. Abo hai khe borok khai thangmani, a jorao hothat khlaiwi Bangladesh ni BDR kwnwi police phai borokno kokrok swngkha tei borok romtlang thangkha. Kuno borok thani kuno borok hamya samung tangmani kwrwi, borok ekdom sada suda borok, borok kaham, abo proman mankha. Hwnkhe borokno Moulvibazar jail o borok chobwi tongkha. Chwng khnakha, khnamani poreo chwng kwbangma chithi swilaikha. Ang nije onek borokno chesta khlaikha. Aroni MP, Moulvibazar MP, bo bai chwng kok salai hokha. Tei chwng ukil rok romkha, hai khlaigwi. Phiyaba belai lerkha. Niyomo chwng sai mano je 3 mas pore oni borok yokna tongmani. Kintu borok 3 mas pore yokliya. chini bisingo communication gap wng thangkha. Oboiso chini Bangladesh ni ain kanon onek kwrak chwng sai mano, chini India ni ain haiya. Chwng bibinno borok yok phano borok rohorjakliya. Abo chwng Indian embassy ni chwng ma sahoka, waini waitham ang nije sahoka, chithi bo swikha, hakhe borok tini yokkha. Ang tini sana muchungo bosi chini kwbangma chini borok rok Tiprasa rok, bises Khowai area go ba chini Kailasahar o je borok border tongnai rok, borok belai kheno birman manwi tongo. Obo waisa borok onek bar omo hai age rok bo omo hai khaijago, borok kiri korogo ma tongo. Ang koinai je chini sorkar, Indian government bai tei Bangladesh government kaisa policy khaithung je border area tongnai rokni bagwi ekta card phano rwna wngthung, wngkha hwnkhe thang phainani bai belai subida wngnai. Bono temporary phano chwng card rikhe chao. Ang as a minister tribal welfare ang salainai je border area tongnai rokni bagwi kaisa chwng card issue khaima khe belai chao. Borok thang phainani bagwi borok subida wngo. Aborok bagwi ang uansuk kha. Tei kaisa kok wngkha je takhuk Gurupodo bai takhuk Rajib Debbarma je Bangladesh ni yogwi phaimani tini ni o jora o, o jaga o je kha gwnang sabo sabo borokno eba help khai gwnang sir, nwng abo saide ma? Especially tini ang sana muchugo de ani simani mote chini communicate khainai chini Jara Foundation, Musahib Ali, bo journalist, bo Agartala o tongo, bo Jara Foundation ni secretary, bono nono ang romkha, bo duibar thangkha Bangladesh o, Bangladesh thangwi bo aroni MP rok bai malaikha, tei aroni DC rok bai malaikha, tei jail authority, tei bo ukil bo romkha. Ang bono belai hambai ma rwo, chini Jara Foundation ni borok, bo khoroksa chini India ni borok no, kintu bono kwbangma takhuk bukhuk Bangladesh o tongo, mano sakha. Ang bono belai hambai ma rwo. Teibo kwbangma chini bisingo kwbangma saijo khaikha abo ang joto bung saliya, kintu jotono nangphuru kha borokni bagwi, chwng jotono khairiyokjak. Sudu ang simiya, kwbangma chini borok rok, chini neta rok ba chini je jati gosti rok jotono borok help khaikha. Abo chwng tai sir, tini borok yogwi phaimani yagulo tini nini khuk twi nwng tabuk borokno, takhuk Gurupodo bai takhuk Rajib Debbarma no tamo hambai nini sir? Ang belai belai hambai ma rwo, borokno chwng kwthang mankha, chwng onek wana tonglaimani, borokno ang visit khaikha, borok bwsa bwtwi rok bo onek kosto tonglaimani, tabuk borok phirogwi mankha, chwng kwthang mankha, tei borokni chwng saimano je borok guardian nokni borok phataro tongjak, 10 mas, 9 mas borok phataro tongjak, borokni orthonoitik, borokni rang puisa belai obab wngkha ang saimano, je kamai khlainai abo se nok kwrwi kha, abo borok belai birman mankha. Ang uansuknai, ang already sajak borokno, je mansak ani hote ang chubanai, tei borokno ang application ready saka borok rikha, chini ST corporation hoite ba jekunu ekta facilities ang borok matwi priority nanai, borokni bagwi ang chesta khainai. Tangwi ang saimano borok belai kheno birman wngkha, borok 10 mas kamai khlai maliya, bwsa bwtwi rok belai suffer wngwi tongkho ang abo saimano. Boni bagwi chwng sorkarni hoite je mansak ang borokno first priority rogwi ang borokno ang help khainai. 27 tarik February o BDR rokno chini BSF no chini gate pass tongo, gate pass rwya kwrwi chwng kheto naikini kheno thangkha. Khe chini para ni hoite ba fencing ni hoite prai zero point obdi chini jaga tongo. Hoito chwng zero point gana phano manna ba zero point phano manna. Phiya ba aro kaisa twi ni ari tongo. O twi ni yang naro chwng. A jora o Bangladesh BGB phaikha twi, twisa lai ya kwnwi phai chwngno ano sikang malai phaikha. Je nwng tamo khai oro khe ang kheto o samung nai tongo. Hinkhe bo nono kok kisa swngnani phaidi oyang twi gana hinwi swngkha. Khe ang thangya. Amni khe to ang kharna khe to kharmano. Ani ha o ba ang kharliya. Bo khe bo ani sile tei kisa distance o tongo, bo ani gana phaikha tamung tamung khe borok tamo phaikha. Chwngno wngkha silai load khaiwi norokno kogwi phano last o tlangnani. Abo hai khe chwng force khaikha ta chwngno jor khaikha. Hinkhe chwng baddo tamo chini life bachai bai chwng himwi ma thangkha. Hinkhe motamuti thangwi kisa hakchal thangwi borok chwngno bike o khe tisai twlang thangkha. Tisai twlang ya kwnwi Srimongol thana tonwi khe sairigo masa tongkha, abo jail o ri rok. Hwnkhe norok aro thangwi bobo hai khe ma tongkha na eba norokno chaya, chariya, khaniya, abo hai khe norokno jail o toni ba lock up o toni, abo hai rok le bobo hai rok? Charima to chario, lock up o tono, chario. Je kubuni asami rokno je chari twi abo hai khe chari rw. nukhungni borok tei luku borok bai kwdalna bagwi kono sujug subida rwjak kha nokno? Chwng chesta khaikha khlainani bagwi, kintu kunu moton sujug rwliya, borok sao abo ainni baire phone khainani phano. Hwnkhe chwng kunu mote chwng sujug bo jogajog nai manliya. Last o processing naharkha chwngbo. Bongni kara rok khini madhyome twi phano chwng kok sarikha ta nokni borok rokno. Abo hai khe ma khe cholikha. Ulo khai bahai khe yang phainani go, mane, Bangladesh ni India phainani bahai khe go process suru wngkha? Abo to chwngno jephuru 2 tarik, thangnai mas ni 2 tarik o chwngno protection court khai twlangkha. Aphuru malaikha je Tripura Unnayan Porishad Sylhet bibhag ni chini borok bukung bara rok, borok chwngno court o phai malaikha, chwng si nangni bagwi joto samung tang tongo hinwi borok sakha ta. Aphuru saimankha chwng kisa khao phan mankha, chwng tei uanaliya ta, chwng thangsinai bongni chubachu bai hinwi. Tei norok hai, obo hai jaga, border fencing o jaga gwnang, tei Tiprasa lukurokno, tei norok je phiyogwi tongmani je kam khainai go chubanai rokno, tamo kok kwchangno? Borokno belai kheno hambai ma rwo, aswk kosto khai je chini bagwi samung tangmani bagwi. Talchi jorani yagulo sakni logisongno gana mokol baithang kiphilwi phaimani nugwi tongthokmani loge loge khakammani bai mokolo muktwi yormani bathagwi manliya Gurupodo tei Rajiv Debbarmani logisong. Ani bwsaini mung khai Rajiv Debbarma. Oro tini ang phirok manwi belai wngkha, khusi wngkha, hamjakmung wngkha, nugwi kosto bo wngkha, bini agini chehera bo kwrwi kha, ramwi bini mungno ekdom keram wng thangkha, agi bo mutwiya, tangwi dukho bai anondo bai baksa no wngjak ta. Borokno yang phainani, phirogwi phainani ya je chubanai rokno tamo kok kwcharna muchung? O yang phainani je kok je chwngno chubanai rokno bongno ang bwkha baino, bwkha bai akho baino bongno hambai ma yapharo, borok kwrwi hinkhai borok tini suk jora bo sokpai glak khamun. Borok onek kosto khaimani yagulono chini borok chini yago sokpaikha. Phirogwi manwi to belai khe tongthokha, tini khe ang je sure no mankha, tabuk khe mokol baithang bo nukha, aboni bagwi belai khe tongthokha. Chwng swkango bare bare ma kiphilma phuru khe to belai kosto nangmani, tini tak mankha, tak khe to tongthokha. Je chubanai rokno tamo kok kwcharna? Chwngno bisi chubanai rokno to tei tamo belai kheno hambai, chini o hani je sir song. Nasing de, sono nasing de. Jotono chwngno chubakha. Tei ayang hani chini ayang hao tongnai rok, Bangladesh hao tongnai rok, chini borok rok, chini Suman sir song, Jonok sir song, chini Situ song, borok chwngno belai kheno chubakha. Bongno thangnai kha borok, borok aro thangwi borok bai malaikha, borok no je nangmani rok rikha, atwi khe naima bagwi bongno belai kheno hambai ma rwo chini borok rokno, borok ayangni. Aswkno ta. Borokno yachagwi naharmani pandao hasteni Tiprasa Hamkrai Montri Mebar Kumar Jamatiano karwibo manjakha Khowai hangkorni SP Rajiv Sutradhar, Kailasahar bwkhasteni ADM Santi Ranjan Chakma, bwkhasteni SDPO Chandan Saha, Bangladesh Sylhet Greater Development Council ni tangphang Suman Debbarma, Advocate Abdul Hassan tei Indian Assistant High Commission Sylhet bedekni Second Secretary Sanjeev Kumar no khobwi BGB tei BSF ni kuchuk ojamarok. Aboni yagulo nogo kiphilwi phainai Champahour amchaini Gurupodo Debbarma tei Rajiv Debbarma ni nogo thangkha Montri Mebar Kumar Jamatia, bini logi Sangita Debbarma, Advocate Mintu Debbarma no khobwi haphangni kuchuk ojamarok. Nok chini loge loge tini sapung guri tongmani bagwi Kailasahar ni chini tabuk oro boni para jora thuk chini oro Rajiv ni nok chwng sokphaikha. Boni bagwi chwng belai kheno nokno hambai ma rwo media no, tei bo chini oro takhuk bukhuk rokno, tei chini Rajiv ni poribar ni borok rok tak malai lai borok khub khusi, borok khub tongthok kha. Aswk ni 10 mas bo nogo ni phatar tongmani, belai kheno borok wana chinta tongmani, thumaya chamaya wng tongmani, abo tini abo Ishwar ni hamari bai chwng tini bono chwng mankha, bo saisto kaham kheno phaikha, tei bobishoto bo haino chwng oborokno chwng khel khainai, jate chwng kaham khlaiwi chwng joto sai mano oro border area o belai kheno birman manwi tongo chwng, tei belai kiri kore khe ma tongo, abo chwng sai mankha. Abo bagwi ang bar bar no sao jate oroni prosason, oroni BSF outpost ba chini jekunu borok rok jate kaham kwrwng khe nailaigwi borokno jate borokni je khoting ya jat, Chwng khnakha borokni oroni joto nukha borokni nokhla si borokni fencing rwjak. Aboni borok belai kheno kiri koroma tongo. Hingke chwng joto tabuk khusi, para basi jotono khusi, chwng jotono takhuk bukhurok tini khusi. Hingke thinangni bagwi chwng borokni bagwi uansuk-lainai. Hambai. Koilashahar ni simi Krishandu ni kokthum, Chini Khorang. No immediately phaiya na do. Pradhan Mantri Awas Yojana ni bisingtwi kwbangkuk mario nok tangnani sokphaikha sepsap. Phiyaba nok tangthanio nangmani manwi khwnwirokni mulaja bangrwnani bagwi chaitokmung naharkha hwnkhe naharjaknai kwrak saktharmung. Koktisalo Sabrumni melar math thwngnokhlao luajijak Nogor Panchayat chongmario kwplai wngmani bagwi khlaijak yachak sokmani pandao kok sanani thangwi o kokrok sakha hasteni montri okra Biplab Kumar Deb. Nogor Panchayat chongmario kwplai wngmani bagwi Koktisalo Sabrumni melar math thwngnokhlao luajijakmani Bijoy misil tei yachak sokmani panda. Pandao narwai okra wngwi manjakha hasteni montri okra Biplab Kumar Deb. Manjakha Sabrum Nogor Panchayat ni kwtal chairperson Ruma Poddar Deb, MLA Shankar Roy tei MLA Arun Chandra Bhowmik no khobwi Nogor Panchayat ni kwtal kubun adongrok. Pandao dal bidal bodol yakarwi khung 63 nukhungni bebagwi 179 voters wngkha BJP bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha hasteni montri okra Biplab Kumar Deb. Pandao kok sanani thangwi hasteni montri okra Biplab Kumar Deb sakha, kisaswk swkango khlaijak Destination Tripura Investment Summit pandao wngya wngya hwnphano 3000 crore rangni MoU sign wngkha. Daktino industrial tei commercial development ni bisingtwi kaisa kwtal swkangmungni mwkhang nuknai hasteni lukurok. Pradhan Mantri Awas Yojana ni bisingtwi kwbangkuk mario nok tangnani sokphaikha sepsap. Phiyaba nok tangthani nangmani manwi khwnwirokni mulaja bangrwnani bagwi chaitokmung naharkha hwnkhe naharjaknai kwrak saktharmung hwnwi. শুধু সেই জায়গায় নয়, প্রত্যেকটি সেক্টরে কাজ করেছে। আপনারা প্রধানমন্ত্রী আবাস যোজনার বিষয়ে আগেই জানেন, আমি তার জন্য বারবার সেই বিষয়টা বলি। এই আবাস যোজনা প্রমাণ করেছে আমরা সিপিএম, কংগ্রেস, অন্য বিরোধী পার্টি কে আছে, সরকারের পার্টি কে আছে, সেই হিসেবে কাজ করি না বন্ধুরা। এই ঘরগুলি সেদিন প্রমাণ করে দিয়েছে, 1,59,000 ঘর, 80% ঘর যারা পুরনো সময় সিপিএম এর পুরনো সাপোর্টার ছিলেন তাদের কাছে গিয়েছে বন্ধু। নতুন ইতিহাস ত্রিপুরার জন্য তৈরি হয়েছে। মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজি সেই দিশাতে কাজ করেছেন বন্ধু। 14ই নভেম্বর মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজি ত্রিপুরার যারা ঘর পেয়েছেন, চারটি জেলাতে চারজন বেনিফিশিয়ারির সঙ্গে কথা বলেছেন, সাউথও কথা বলেছেন, বিলোনিয়াতে এক আমার সংখ্যালঘু বোন, তার সঙ্গে কথা বলেছেন এবং তার 48,000 টাকা যে প্রথম কিস্তি পেয়েছে সেই বিষয়ে জিজ্ঞাসা করেছেন এবং সেগুলো কাজে লাগানোর জন্য বলেছেন বন্ধুরা। আর আজকাল প্রধানমন্ত্রী আবাস যোজনা যখন বড় মাত্রা আসছে, তখন কিছু কিছু বিজনেসম্যান, ব্যবসায়ী, আমি এই ময়দান থেকে সমস্ত ব্রিকফিল্ড অ্যাসোসিয়েশনকে বলবো, ব্রিকফিল্ডে যারা মালিক আছে, তারা এখন একটা নতুন সুর তৈরি করেছে, কয়লা আসে না, তার জন্য ইটের দাম বাড়িয়ে দেব। আমি চিফ সেক্রেটারিকে বলেছি, ইটের দাম যা আছে তাই থাকবে, যদি বেশি দাম নেওয়া হয় গরিবের কাছ থেকে, তো তার উপরে অ্যাকশন হবে বন্ধুরা। সমস্ত ডিএমকে বলে দেওয়া হয়েছে যে সমস্ত ডিএমকে এমন নয় যা 1 নম্বর, 2 নম্বর, 3 নম্বর ইট, যেই ইটের যেই দাম ছিল সেই দামই নিতে হবে এবং সেই দাম দিয়েই গরিবদেরকে দিতে হবে, না হলে আমি ইনকোয়ারি করব এবং যারা এই ধরনের কাজ করবে তার উপর কার্যবাহী হবে বন্ধুরা। সরকার সেই দিশাতে কাজ করছে। আমি আপনাদের কাছে এটাই নিবেদন করব, ত্রিপুরার যে কোনো প্রান্তে এই বিজনেসম্যানরা যখন রাবারের উপরে, আগরের উপরে, তারপর ফুড প্রসেসিং এর উপরে, আইটির উপরে, ইনফ্রাস্ট্রাকচারে কাজ করবে, তো বাইরের বিজনেসম্যানদেরকে ডিস্টার্ব না করা, তাকে সাহায্য করা, তাকে সাহায্য করা। যদি তাদেরকে ডিস্টার্ব করেন, তাহলে কিন্তু ইনভেস্টমেন্ট করবে না, এখান থেকে চলে যাবে। তাদেরকে অতিথি দেবো ভব, সেই মানসিকতা, তাদেরকে ডেকে আনা, টেনে আনা, আসুন ত্রিপুরাতে, স্বাগত है, করুন বিজনেস। আরে বিজনেস যখন করবে, আপনার ছেলেকে রোজগার দেবে, আপনার আশপাশের লোককে রোজগার দেবে বন্ধু। কত নিয়ে যাবে, ত্রিপুরাকে দিয়ে যাবে। তার জন্য এই মহল তৈরি করা, যে যারাই আসে, ছোট বিজনেস হোক, চাহে 10 লাখ টাকা খরচা করে বিজনেস করুক, সবাইকে পজিটিভিটির সঙ্গে তাকে সৎ ব্যবহার করা, তার পাশে দাঁড়ানো। দেখবেন দুনিয়ার সব বিজনেসম্যান ত্রিপুরাতে ছুটে চলে আসবে বন্ধু। ত্রিপুরা একটা নতুন দিশা চলছে। ওই দিন বিজনেসম্যানরা আমাকে বলছিলেন, যখন আমি ইন্ট্রোডাকশন করছিলাম, তখন এক বিজনেসম্যান আমাকে বলছে ডাবর থেকে এসেছিল, ডাবরের যে ভাইস চেয়ারম্যান কি বলছিল? বলে, "স্যার, আমি তো সেই দিন দেখছি ত্রিপুরাকে কেউ আটকাতে পারবে না, এই ত্রিপুরা বহু আগে চলে যাবে। আমরা বিজনেসম্যান স্যার, আমরা ঘুরি বুঝি, ত্রিপুরাতে অনেক কিছু আছে স্যার, আপনার কাছে আগর আছে, আপনার কাছে রাবার আছে, আপনার কাছে মেহনতি মানুষ আছে, আপনার কাছে সাবরুমের এসইজেড আছে, আপনার কাছে দক্ষিণের মানুষের মতো ইন্টেলেকচুয়াল লোক আছে, শিক্ষিত মানুষ আছে, মেহনতি লোক আছে, আপনার কাছে বিদ্যুৎ আছে সারপ্লাস, আপনার কাছে গ্যাস আছে, আপনার কাছে রোড আছে, আপনার কাছে চিটাগাঁও বন্দরগাঁও আছে, আপনার কাছে ইন্টারন্যাশনাল এয়ারপোর্ট হয়ে যাচ্ছে। আর সেই এয়ারপোর্টে শুধু দিল্লি থেকে আর কলকাতা থেকে ফ্লাইট আসবে না, আগামী 6 থেকে 1 মাস, 1 বছরের মধ্যে দিল্লি, আগরতলা টু ঢাকা প্লেন যাবে, আগরতলা টু চিটাগাং প্লেন যাবে, আগরতলা টু ব্যাংকক যাবে, আগরতলা টু সিঙ্গাপুর যাবে। সেই দিশাতে ত্রিপুরা সরকার কাজ করছে। এখন সিঙ্গাপুর যাওয়ার জন্য দিল্লি আর কলকাতা যেতে হবে না। 1 বছরের মধ্যে ত্রিপুরা সরকার ভর্তুকি দিয়ে এখান থেকে আমার ত্রিপুরার ছেলেমেয়েরা ব্যাংকক বিজনেস করার জন্য যাবে, এসইজেড থেকে এখানে আগরতলা যাবে, প্লেন ধরবে তো চিটাগাং চলে যাবে, প্লেন ধরবে তো ঢাকা চলে যাবে। সেই দিশাতেই সরকার কাজ করছে বন্ধু। তারপর 1034 কোটি টাকা যখন আইটি সেক্টরে, রাবার সেক্টর, এখানে বড় মাত্রায় রাবার আছে সাউথে, রাবার সেক্টরে কত কোটি টাকা লাগানোর জন্য এসছে আত্মা এরা? 207 কোটি টাকা rubber sector investment করবে, 207 কোটি টাকা রাবার সেক্টরে। তারপর ব্যাম্বু বাঁশের জন্য এবং আইটিসি আগরবাতি নির্মাণের জন্য কত টাকা করবে? 357 কোটি টাকা ইনভেস্টমেন্ট করবে। ট্যুরিজমে আর 55 কোটি টাকা। তারপর ফুড প্রসেসিং এ কত টাকা করবে? ফুড প্রসেসিং এ 108 কোটি টাকা। ডেয়ারি শিল্পে 212 কোটি টাকা। বন্ধুরা, তাছাড়া 148 কোটি টাকা আরো আলাদা আলাদা সেক্টরে খরচা করবে। তার মানে আমি কেন আজকে ডেটাগুলি সাবরুমে বলছি? কারণ স্পেশাল ইকোনমিক জোনটা সাবরুমে। এবার বুঝতে পেরেছেন? স্পেশাল ইকোনমিক জোনটা সাবরুমে। এই যে 3000 কোটি টাকার মৌ স্বাক্ষরিত হয়েছে, তার বড় একটা অংশ আপনার সাবরুমে ইনভেস্ট হয়ে যাবে, স্পেশাল ইকোনমিক জোনের মধ্যে আসবে। কারণ কি? তার মধ্যে সুবিধা রয়েছে, তার মধ্যে ডিউটি ফ্রি এর ব্যবস্থা আছে, তার মধ্যে 5 বছরের জিএসটি ফ্রি আছে, পরের 5 বছর 50% জিএসটি, প্রথম 5 বছর যখন স্পেশাল ইকোনমিক জোনে প্লান্ট লাগাবে যে কোনো, তখন 5 বছর বিজনেসম্যানদেরকে আর জিএসটি পয়সা ট্যাক্স দিতে হবে না, তার জন্য ট্যাক্স ফ্রি জায়গায় কাজ করার জন্য সাবরুমে চলে যাবে special economic zone. আমি ডেটা তার জন্য তুলে ধরেছি সাবরুমবাসী। এক সময় আপনারা শেষ প্রান্তে হয়েও আপনাদের কাছে কোনো উন্নয়ন হতো না, সাবরুমকে চেনা কষ্ট ছিল, শহর কোথায় খুঁজে বের করা যেত না। আজকে সাবরুমকে স্পেশাল ইকোনমিক জোনে চেনে। ওই দিন যখন সেই সামিট চলছিল, কেন্দ্রীয় কমার্স মিনিস্টার পীয়ূষ গোয়েলজি তখন সাবরুমের নাম নিচ্ছে। একবার চিন্তা করুন, কেন্দ্রের যে কমার্স মিনিস্টার পীয়ূষ গোয়েলজি বলছে, হ্যাঁ, সাবরুমে special economic zone আছে, হ্যাঁ, সাবরুমে আইইসিটি আছে, সাবরুমে মৈত্রী সেতু আছে, সাবরুম দুয়ার হবে, সাবরুম নর্থ ইস্টের করিডোর হবে, পুরো নর্থ ইস্টের উন্নয়ন সাবরুম করবে। সেই দিশা তো ভারত সরকার নরেন্দ্র ভাই মোদীর নেতৃত্বে এক দিশা নিয়ে সাবরুমবাসী কাজ করছে, আর ত্রিপুরা সরকারও সেই দিশাতে কাজ করছে বন্ধুরা। 30,000 টাকা, তার সঙ্গে সঙ্গে 70,000 টাকা লোনের ব্যবস্থা করে দিয়েছেন। একমাত্র ত্রিপুরা রাজ্যে ভারতবর্ষের মধ্যে যে প্রধানমন্ত্রী আবাস যোজনার সঙ্গে রুরাল যেটা রয়েছে, তার সঙ্গে 70,000 টাকার লোন কত পার্সেন্ট ইন্টারেস্টে? 9% ইন্টারেস্টে 10 বছর লাগাতার আপনি ধীরে ধীরে সেটা পেমেন্ট করে দিন, মানে 1,30,000 সঙ্গে আরো 70,000, মানে কত হলো? 2 লাখ টাকা দিয়ে আপনি ঘর তৈরি করতে পারবেন। আর সেটা কোলাটারাল ফ্রি, কোনো গ্যারান্টার দিতে হবে না। গ্যারান্টার কে? গ্যারান্টার ত্রিপুরা সরকার, নরেন্দ্র ভাই মোদী। গরিবকে গ্যারান্টি দিতে হবে না, সেই দিশাতে ব্যাংকদেরকে বলে দেওয়া হয়েছে। ত্রিপুরা পরিবর্তন হয়ে গেছে। একদিকে প্রধানমন্ত্রী আবাস যোজনা, একদিকে প্রধানমন্ত্রী আবাস যোজনার সঙ্গে 70,000 টাকা লোনের ব্যবস্থা করে প্রথমবার ত্রিপুরাতে হয়েছে, তার আগে কোনোদিন তার ব্যবস্থা করতে পারেনি। টিনের ঘর থাকতো, প্রধানমন্ত্রী আবাস যোজনা ঘর দেওয়া, তার ব্যবস্থা নরেন্দ্র মোদী করেছে, ত্রিপুরা ভারতীয় জনতা পার্টি সরকার করেছে, কমিউনিস্ট কোনোদিন সেই বিষয় করতে পারেনি। চাপনংবাসী কাজ করছে বন্ধুরা। Pandao hasteni montri okra Biplab Kumar Debno karwi bo manjakha Sabroom Nogor Panchayatni kwtal chairperson Ruma Poddar De, MLA Shankar Roy tei MLA Arun Chandra Bhowmikno khobwi Nogor Panchayatni kwtal kubun adongrok. Bureau Report, Chini Khorang. Vande Mataram! Vande Mataram! Khoroknwi chini Tiprasa TSR jawanno bwtharnai borokno kwrakni slai kwrak buj thumjaknani bagwi haino hai sanmung tisakha hasteni bubagra Maharaja Pradyot Kishore Debbarma. Koktwi salo Late Kiran Kumar Jamatia tei Late Markhasin Jamatia ni nukhungo thangwi ADC haphangni bwkhaktwi borokni nukhungni borokrokni yago lakh kainwini chubachu yaphai rwmani jorao haino hai o sanmung tisakha hasteni bubagra Maharaja Pradyot Kishore Debbarma. Kok rwjak tongmani hai khe Rifleman Sukanto Das ni yago silai kogwi butharjaknai khoroknwi TSR jawan Late Kiran Kumar Jamatia tei Late Markhasin Jamatia ni nukhungni borokrokni yago lakh kainwini chubachu yaphai rwkha hasteni bubagra Maharaja Pradyot Kishore Debbarma. Koktwisa sarigo Udaipur amchaio borokni nogo thangwi nukhungni borokrokni yago lakh kainwini chubachu yaphai rwkha hasteni bubagra Maharaja Pradyot Kishore Debbarma. A jorao bubagra Pradyot Kishore ni logio tongkha ADC ni CEM Purno Chandra Jamatia, MLA Brishaketu Debbarma no khobwi ADC haphangni kubun ojamarok. Paithago koktwma thumnairok bai kok sanani thangwi Maharaja Pradyot Kishore Debbarma sakha, politics ni mali naharnani bagwi phaimani ya, phiyaba borokni nukhungni borokrokno khairokmung se yapharnani phaimani. Khoroknwi chini Tiprasa TSR jawanno butharnai borokno kwrakni slai kwrak buj thumjaknani bagwi haino hai sanmung tisa phiro hwnwi sakha Maharaja Pradyot Kishore. नहीं, वही चीज़ है। हमने कहा है कि सबसे पहले न्याय होना चाहिए और कड़ा से कड़ा कानून, जो भी कानून में सबसे सख्त कानून है, वो जिन्होंने इनके हस्बैंड को मारा, वो कानून के कार्रवाई के बाद होना चाहिए। और एडीसी के थ्रू हमने पिछले परिवार को भी 2 लाख रुपए दिया था, आज इनको भी हमने 2 लाख रुपए दिया है। इनके दो बच्चियां हैं, जो एक बच्ची का एग्ज़ाम्स है 16 तारीख दिसंबर को, और उसके बाद अगर शिक्षा के लिए और भी फर्दर एडवांस पढ़ाई के लिए कुछ हेल्प चाहिए, तो हमने अपनी तरफ से बोल दिया है कि हम लोग हेल्प करेंगे। देखिए, we have not come here to do राजनीति, we have come here to show solidarity towards Tiprasa brothers and sisters. हम लोग सब इवेंचुअली क्या है, हम लोग सब बुकुंग बारा है, हम लोग सब तिपरासा है। और ख़राब टाइम में अगर तिपरासा तिपरासा के संग नहीं खड़ा होगा, तो हमको पावर में आकर हमको ये पोजीशन में बैठने का कोई मतलब नहीं बनता। तो आज हम लोग यहाँ में आए हैं और श्राद्ध के टाइम फिर से हम लोग का टीम आएगा और कोई भी हेल्प होगा हमारी तरफ से हम लोग करेंगे। और जो आदमी ने हमारे दो टीएसआर जवान को इतने ख़राब तरीके से मारा है, हम लोग जल्द से जल्द उनका कड़ा से कड़ा सज़ा जो कानून के अंदर है, वो उसके लिए पूरा डिमांड करेंगे और लेके भी करेंगे। Thank you. Bureau Report, Chini Khorang. Chasar horo sak sakni tongthai nokni khitai nogo khachijak khe mankha bisini chichuku omoni khoroksa borokni mangkwthwi. Mung Sadan Sarkar. Kisaswk sal romwi o borok bokhorok hamthaya tongmani koktwma. Koktwma mankheno amchai phai sokpaikha police. Patimung Rajakhwa Ogrini Indranagar ITI Road amchaio. Kisaswk sal romwi khoroksa borok bokhorok hamthayani bagwi bihik bwsarokno botok khlaimani logi logi sabrumno chuak phegwi tongmani Rajakhwa Ogrini Indranagar ITI Road amchaini Sadon Sarkar mungwi khoroksa borok. Aboni bagwi nukhungo sabrumno walai suklai tongmani. Phiyaba chasar horo sak sakni quarter nokni khitai nogono khachijak khe mankha bisini chichuku omoni bokhorok hamthaya o borokni mangkwthwi. Koktwma mankheno amchai phai sokphaikha GB outpost ni police. Nukhungni borokrokni khakamung bokhorok hamthayani bagwi saichung saichungno sak muchungwi thwikhwna hwnwi. Mangkwthwi tikhlaimani yagulo postmortem ni bagwi Agartala GB sakham nogo rohorkha police. স্যার, কালকে হে প্রায়ই আমার লগে স্যার ঝগড়া করে, সন্দেহ করে আর কি অন্য মানুষের লগে। তখন প্রায় যখন সন্দেহ করে আমার মারতো রোজ দিনে, আমি আমার এক ননাসেরে জানাই, সব সময় তাইনরে জানাইছি। তখন কালকেও তাইনরে আমি জানাইছি। তাইনে কইতেছে, "আচ্ছা ঠিক আছে, তুমি হের মনে হয় মাথার মধ্যে ইয়ে করছে, তাইলে হের ব্রেন ডাক্তার দেখাইতে লাগবো, তুমি কালকে আমার কাছে পাঠাই দিও, সকালবেলা আমি হেরে দেখাম, যদি না যায় আমি জোর করে নিয়ে যাবো।" আমি বলছি, "আচ্ছা ঠিক আছে।" প্রায় এরকম বাথরুমের মধ্যে ঢুকে, তাই আমি যখন দরজা ডাকাই, হ্যাঁ সাড়া দেয়। তো কালকে সাড়া দিচ্ছে, বাথরুমের লাইটটাও স্যার নষ্ট। তো না, আমি কিতা করছি, আমি মেয়ে লোক তো একলা বাথরুমের দরজা অনেকক্ষণ ডাকাইতে ডাকাইতে এরা একটু ইয়ে, সিটকার একটু ইয়ে আসিল, যতক্ষণ ডাকাদিছি করে ফ্রেমটা ভাঙ্গে আয় হচ্ছে, তখন আমি গিয়া দিই স্যার, হে গামছা দিয়ে ফাঁসি দিয়ে ঝুলে। তখন স্যার আমি ভাবছি যে বাঁচাইতে পারবো, হ্যাঁ, আমি দা দিয়ে কাটতে দিছি, তখন পড়ে গেছে নিচে। স্যার, আমি প্রথম দেখে যে আমি কিতা করবো, আমি মানে বেদিশ হয়ে গেছি। তখন আমি ফ্ল্যাট যে সময় আপনি নামাইছেন, উনি কি জীবিত আছিল উনি? আমি কইতে পারতাম না তো স্যার, আমি ভাবছি হয়তো জীবিত আছে, আমি তো কোনো সময় এমন দেখছি না, ভাবছি বাঁচাইতে পারুম। তাই গিয়ে এসে আমি দাঁড়া দিয়ে কাটি, আমার পা হাতে কাঁপে স্যার, আমি যে কিতা করুম, তখন আমি গিয়ে এসে ফ্ল্যাটের মানুষের খবর দিছি। তারপর হাসপাতালে কে আনছে? হাসপাতালে ওই অ্যাপার্টমেন্ট যে আমরা থাকি, এখান থেকে লোক পাঠাইছে। ফায়ার সার্ভিস আনছে না আপনি হ্যাঁ, নিজেরা? Fire service. Fire service আনছে। তা হাসপাতাল আনার পর ডাক্তারবাবুরা কি কইছে? ডাক্তারবাবু কইছে স্যার মারা গেছে। তো ফাঁসি দেওয়ার মানে কারণটা কি? কি কারণে ফাঁসি? স্যারের মাথার মধ্যে একটু ইয়ে আছিল, মানে সন্দেহ করতো আর কি। প্রায় 3-4 মাস, উপরে সন্দেহ করতো? ও, 3-4 মাস ধরে মনে স্যার আমার মারতো স্যার। কত বছর আগে দিয়েছিল? প্রায় 9.5 বছর হয়েছে। এই বর্তমানে মানে আপনারা এই ফ্ল্যাটের মধ্যে কে কে থাকে? আমার আত্মীয়, আমরা স্বামী স্ত্রী দুইজন। দুইজনেই থাকেন? আর ছেলে মেয়ে? একজন মেয়ে আমার বাবার বাড়িতে থাকে। আপনার সঙ্গে থাকে না? কি নাম আপনার স্বামীর? সাধন সরকার। বয়স কত? 39 বছর। কোন জায়গায় থাকতো? রোহন apartment, ITI road. IT, Indranagar? হ্যাঁ। আপনার নাম কি? গৌরী পাল সরকার। কি করতো আপনার স্বামী? অ্যাপার্টমেন্টে কেয়ারটেকারের কাজ করতো। অ্যাপার্টমেন্টে কেয়ারটেকারের কাজ করতো। স্যার, আমার কাছে কালকে রাত্র 9টার নাগাদ আমার কাছে ফোন আয়। আমার মাসিমণি ফোন করে বলল যে আমার ছোটো ভাইয়ের অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে। আমার ভাইয়ের খবর পাই, মানে কি শুনে আইছেন? আমি শুনছি আমার ভাই বাথরুমে স্ট্রোক করছে, বাথরুমে গিয়ে স্ট্রোক করছে। তারপরে এরে দরজা ভাঙ্গে এরে হসপিটাল আনছে, আমরা ফায়ার সার্ভিস গিয়েছিল। তারপরে আমি I, hospital আয়া আমার ভাইয়ের আমি দেখলাম। তারপরে ওখানে শুনলাম স্যার ফাঁসি দিয়ে মারা গেছে। তা হাসপাতালে আনছিল কে? হাসপাতাল ফায়ার সার্ভিস গিয়ে আনছে। এই নামাইছে কে, মানে? ফায়ার সার্ভিসের লোকই নামাইছে। এই আপনার যে ভাইয়ের বউ, তাই না সম্পূর্ণ বিষয়টা মানে লুকানোর চেষ্টা কি কারণে করছে? আমি স্যার কইতে পারি না স্যার এই ব্যাপারে। এতে কি আপনাদের কোনো সন্দেহ হয়? মানে কি কারণে আপনার ভাইয়া ফাঁসি দিছে? আমি স্যার কিছু কইতে পারতেছি না, আমি কি কমু কোন এই জায়গার ভিতরে? আমি তো পোস্ট পড়ে ছিলাম না, আমি কিছু বলতে পারবো না। আপনার ভাইয়ের সঙ্গে আপনার যোগাযোগ আছে কি? যোগাযোগ ফোনে কথাবার্তা হইতো। আমি একটা কোম্পানিতে কাজ করি, আমার বিভিন্ন জায়গাতে যাইতে লাগে, আমি সবার সময় দিতে পারি না। মানে আত্মহত্যা করবার আগে মানে কোন যোগাযোগ করছিলেন, মানে কথাবার্তা হয়েছে? না, না, আমার কথাবার্তা হয়েছে না। মানে ফাঁসি দেওয়ার কারণটা কি? মানে এটা আমি স্যার কইতে পারি না, এটা তারা ব্যাপার, তারা কইতে পারবো তারা। ওনার পরিবারে কোনো সমস্যা বা ঝামেলা আছে? না, না, আমরা ফ্যামিলির কোনো ঝামেলা টামেলা নেই। আপনার ভাইয়ের ফ্যামিলির মধ্যে কোনো ঝামেলা আছিল? এটা স্যার কইতে পারি না আমি কিছু, কারণ এই ব্যাপারে আমরা, তারা থাকে আলাদা, আমরা থাকি আলাদা। আমরা থাকি গ্রামের বাড়িতে, তারা থাকে শহরে। Postmortem paimani yagulo nukhungni bororokni yago yaphai rwjakha bini mangkwthwi. Rajakhor Augulini simi Pranabni kokthum, Chini Khorang. Twisao tukunani thangwi twi kwlwgwi thwikha bisi 12 omorni khoroksa sikli cherai, mung Phulbandi Kumari, tongthai Biharni Nodda jila amchaio. Phiyaba twi kwlwkmani yagulo bo kisisani bagwi thangwi phaikha tei khoroknwi cherairok. Patimung koktisal phungo Jirania thanani Mandai thangmani lamani kaisa it batani koktwma. Koktisal phungo Mandai thangmani lama ganani kaisa it batao samung khlainai Biharirokni khoroktham cherairok bata ganani twisao tukunani thangmani, phiyaba sal kisa swkango watwi phaimani bagwi twi kwbang tongmani twisani twi. Aboni bagwi tukumani jorao twisani twio kwlwgwi thangkha khoroktham cherairok. Paithago khoroksa cherai twisani bachai phaimani bai batao thangwi nukhungni bororokno patimungni koktwma rwimani kok. Aboni yagulo batani bororok phaiwi twisani twio kwlwkjak khoroksa cheraino naitugwi manphano tei khoroksa cheraino naitugwi manliya borok. Paithago damsa jorani yagulo twi bisingo mankha bisi 12 omorni khoroksa cheraini mangkwthwi. Logi logino Jirania sakham nogo tlangwi thangkha bono nukhungni bororok. Phiyaba thwikha hwnwi sakha bono saknainairok. Bini mung Phulbandi Kumari, tongthai Biharni Nodda jila amchaio. नहा रहा था और तीन बच्चा डूब रहा था, दो बच्चा था, तीसरा नहीं बचा। ये बीच में चल गया वैसे ही, तभी इसको बचा नहीं पाया कोई बच्चा। फिर हम लोग था, ताम तर रहा था बाड़ी तर, फिर बनाली खोज रहा था सब। तो हम तो पता चला बच्चा डूब दिया। तब आए खोजने, फिर 3 घंटा बाद मिला बच्चा। नदी में? हाँ। वो फायर सर्विस गए थे कि आप लोगों ने ढूंढ के निकाला? नहीं, ढूंढ के निकाला अपने से। आप लोगों ने ढूंढ के निकाला? बहुत, बहुत गहरा है, कम से कम एक बांस पूरा पानी है। तो पहले कौन से हॉस्पिटल ले गए थे? जिरेनिया। उसके बाद? यहाँ। यहाँ आने के बाद क्या ये जीवित था? नहीं, जिरेनिया मर गया, 4 घंटा पानी रहा। जिरेनिया हॉस्पिटल जब ले गए थे, डॉक्टर लोगों ने क्या बोला? बोला, मर गया। मर गया। तो जीवित क्यों भेजा? वहाँ बोला पोस्टमार्टम करने। पोस्टमार्टम करने के लिए। तो इसका नाम क्या है? फुलमंती कुमारी। उम्र कितना है? 12 साल। तो घर कहाँ है? हाँ? घर, घर? नवादा, नवादा जिला, बिहार। हम नहीं देखे, बाद में जाकर देखा। डूबने के पहले हम नहीं देखा। नहाने के लिए कौन सी जगह पे गए थे? गड्ढा था, वो नदी था, पानी बहती थी। जिरेनिया ब्रिज नहीं है? वो पानी बहती थी, उधर आगे एक बसेड़ थी, वो बसेड़ के किनारे से ऊपर में चढ़कर कूद गई किधर। बच्चा लोग बोला, देखा हम लोग नहीं, बस इतना ही। तो आप लोगों को खबर कैसे मिली? बाल बच्चा बताया, बुतरू लोग बताया, छोटा छोटा, कि बच्चा डूब रहा है, बच्चा डूब रहा है, तो हम लोग दौड़े गए। वो क्या नदी था? हाँ, नदी था। कौन सी जगह पे हुआ ये? जिरेनिया। क्या नाम है उसका? उसका नाम है फुलमंती कुमारी। उम्र कितना? 12 बरस। घर कहाँ है? नवादा जिला। बिहार? हाँ, नवादा जिला। तो यहाँ पे जिरानिया क्या करते हैं? भट्ठे वाले काम करते हैं, ईंटा पारते हैं। ईंट भट्टा में? हाँ, ईंट भट्टा पे। Rajakha Aguli simi Pranab ni kokthum Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora teibo haste hayung tei ha kotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. জুহি, এতক্ষণে সময় হলো? তুই একটু বদলাসনি। বদলাবো কেন? আয়, তোকে একটা জিনিস দেখাই। জুহিমা, ওকে একটু রেস্ট নিতে দাও। ওসব হবে কোন? এই আমার লাগেজটা। তুই চল না, চল। কতদিন পরে এসছিস মনে আছে? সই, এই সই, এই দেখ আমার প্রথম প্রেম। ওই দেখি, দেখি। বাবা দিয়েছে, আমাদের স্বর্ণকমল। তোর জন্য একটা সারপ্রাইজ আছে। মানে? এই দেখ। বাহ, কি সুন্দর! এটাও স্বর্ণকমল জুয়েলার্সের। আমাদের ভালোবাসাটা একই রয়ে গেল বল। স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। আপনার চেয়ে আপন স্বর্ণকমল। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Talchi jorani yagulo paithago koktwi salo nogo kiphilwi sokphaikha. Lai thanai 27 February salmario Khowai Bidyabari border amchaio kheto khlainani thangwi BGB bai Bangladesh hao romwi tlangjaknai Khowai Champa Awar amchaini Gurupodo Debbarma tei Rajiv Debbarma. Koktwi salo Kailasoni Bharat Bangladesh border amchaio nukhungni borokrokni yago borokno yaphai rwkha BGB ni ojamarok. Manjakha hasteni Tiprasa hamkrai montri Mebar Kumar Jamatia. Pradhan Mantri Awas Yojana ni bisingtwi kwbangkuk mario nok tangnani sokphaikha sepsap. Phiyaba nok tangthanio nangmani manwi khwnwirokni mulaja bangrwnani bagwi chaitomung naharkha hwnkhe naharjaknai kwrak saktharmung. Kokti salo Sabrumni melar math thwngnokhla o luajijak Nogor Panchayat chongmario kwplai wngmani bagwi khlaijak yachak sokmani pandao kok sanani thangwi o kokrok sakha hasteni montri okra Biplab Kumar Deb. Khoroknwi chini Tiprasa TSR jawanno bwtharnai borokno kwrakni slai kwrak buj thumjaknani bagwi haino hai sanmung tisakha hasteni bubagra Maharaja Pradyot Kishore Debbarma. Kokti salo Late Kiran Kumar Jamatia tei Late Mark Hasing Jamatia ni nukhungo thangwi ADC haphangni bwkhak tei borokni nukhungni borokrokni yago lakh kainwini chubachu yaphai rwmani jorao haino hai o sanmung tisakha hasteni bubagra Maharaja Pradyot Kishore Debbarma. Cha sal horo sak sakni tongthai nokni khitai nogo khachijak khe mankha bisini chichuku omoni khoroksa borokni mangkwthwi. Mung Sadan Sarkar. Kisaswk sal romwi o borok bokhorok hamsaya tongmani koktwma. Koktwma mankheno amchai phai sokphaikha police. Patimung Rajakha Ogrini Indranagar ITI Road amchaio. Twisao tukunani thangwi twi kwlwgwi thwikha bisi chini omoni khoroksa sikli cherai. Mung Phulwandi Kumari, tongthai Biharni Noda jila amchaio. Phiyaba twi kwlwkmani yagulo bo kisisani bagwi thangwi phaikha tei khoroknwi cherairok. Patimung koktisal phungo Jirania thanani Mandai thangmani lamani kaisa it batani koktwma. Tabuk koktwma sukrubwi. Municipal chongmari kwplai wngmani yagulo Agartala Municipal Corporation ni Mayor chongjakha AMC ni Ward number 16 ni kwplai ojama Deepak Majumdar. Aboni bagwi kokti salo amchai lukurokno kha kaham yapharwi khlaijakha kaisa khatungmani rally. Lukurokno hamjakma yapharnani bagwi rally ni bwskango bachakha Agartala Municipal Corporation ni kwtal Mayor Deepak Majumdar. Kha kamani bara vote tei achukthai manwi AMC chongmario kwplai wngkha BJP bodol. Kaisa achukthaio phano kwplai wngwi manliya kebengnai bodolni khoroksa adongrok. Kaiba chisa achukthaiono kwplai BJP bodolni joto batainairok. Aboni bagwi municipal chongmario kwplai wngmani yagulo Agartala Municipal Corporation ni Mayor chongjakha AMC ni Ward number 16 ni kwplai ojama Deepak Majumdar. Aboni bagwi kokti salo amchaini lukurokno kha kaham yapharwi khlaijakha kaisa khatungmani rally. Lukurokno hamjakma yapharnani bagwi rally ni bwskango bachakha Agartala Municipal Corporation ni kwtal Mayor Deepak Majumdar. না, আজকে আমার 16 নম্বর ওয়ার্ডে যারা আমাকে, যার নির্বাচক মণ্ডলী বড় করে আশীর্বাদ করেছিলেন, তাদের প্রতি আমার ধন্যবাদ এবং কৃতজ্ঞতা প্রকাশ করার জন্য আজকে আমি আমার ওয়ার্ডের সমস্ত রাস্তায় আমি যাব, প্রতিটি বাড়ির সামনে যাব, প্রত্যেকের আশীর্বাদ আবার গ্রহণ করব এবং আমার ধন্যবাদ, আমার কৃতজ্ঞতা প্রকাশ করব, তারা যে আমাকে আশীর্বাদ করেছেন, কাজ করার সুযোগ দিয়েছেন। আমি 16 নম্বর ওয়ার্ডের যারা নাগরিকরা আছেন, তাদেরকে নাগরিক পরিষেবা দেওয়ার ক্ষেত্রে আমি সচেষ্ট থাকব এবং যে সমস্যাগুলি আছে, আমি বাড়ি বাড়ি প্রচারে গিয়ে যখন তারা আমাকে তুলে ধরেছেন তাদের সমস্যাগুলি, এলাকার সমস্যাগুলি আমি সমাধান করব অবশ্যই। সর্বোপরি আগরতলা পৌর নিগমের মেয়র হিসেবে আমার এই ওয়ার্ডের পাশাপাশি সারা আগরতলা 11 নম্বর ওয়ার্ডের দিকে আমি লক্ষ্য রাখবো, যাতে মানুষের যেটা চাহিদা, মৌলিক চাহিদা বা সমস্যা, সেগুলো সমাধানের চেষ্টা করব। পৌর নিগমের নাগরিক পরিষেবা দিতে আমি সর্বাধিক সচেষ্ট থাকব। Songkor chumni ni simi rally chengwi a salo Rajakha Oglini dal bidal rahar kitingwi khatungmani tei kha kaham yapharmani lama himlaikha BJP bodolni adongrok. Rajakha Oglini simi Pranobni kokthum, Chini Khorang. Koktwi salo Tripura Democratic Front ni saktharmung bai srang salo helicopter crash wngwi ha kotorni Chief of Defence Staff Bipin Rawat tei Indian Armed Force ni kisaswk ojamarokno khobwi khorok 13 thwinairokno borom yapharwi phwnangjakha chati kwchwng. Manjakha TDF bodolni achukphang Pujon Biswas tei bodolni ojama Tapos De akosong. Srang salo Tamil Nadu Sulur ni simi Coonoor thangmani jorao achomsa bai klaimani Indian Air Force ni Mi-17V5 kaisa helicopter. Helicopter o tongmani aphuru ha kotorni Chief of Defence Staff Bipin Rawat, bini logesong Madhulika tei Indian Armed Force ni kisaswk ojamarokno khobwi khorok 14 adongrok. Patimungo thwinani nangkha ha kotorni Chief of Defence Staff Bipin Rawat, bini logesong Madhulika tei Indian Army Force ni kisaswk ojamarokno khobwi khorok 13 adongrok. Aboni bagwi koktwi salo Tripura Democratic Front ni saktharmung bai srang salo helicopter crash wngwi ha kotorni Chief of Defence Staff Bipin Rawat tei Indian Army Force ni kisaswk ojamarokno khobwi khorok 13 thwinairokno borom yapharwi niyungma bwskango phwnangjakha chati kwchwng. Manjakha TDF bodolni achukphang Pujon Biswas tei bodolni ojama Tapos De akosong. ভারতবর্ষের CDS general Shri Bipin Rawat এবং ওনার পরিবার সহ army cadres অনেকজন শহীদ হয়ে গেছেন একটা চপার দুর্ঘটনাতে। তার জন্য আজকে ওদের আত্মাকে শান্তি কামনা করে এবং ওদের প্রতি কন্ডোলেন্স দেখিয়ে আমরা আজকে এখানে উজ্জয়ন্ত প্যালেসের সামনে আমরা মোমবাতি দিয়েছি এবং ফুল পুষ্প দান করেছি। ত্রিপুরা ডেমোক্রেটিক ফ্রন্টের তরফ থেকে আজকে আমরা এই উদ্যোগ নিয়েছি এবং করেছি সবাইকে নিয়ে। Rajakhai Aguli simi Pranabni kokthum, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, tei haste hayung tei ha kotorni koktwma saimanani bagwi choyawi nai tongdi Chini Khorang.